vlog. Dan kali ini sedang acara Rolling Thunder. Kalau nggak salah acaranya penggalangan dana dan bagi-bagi masker. Biasa tim buluk mah di belakang aja. Ya yang pada ngacir di depan, kita pada di belakang terus. Di depan dan keringat kan depannya. Kalau belum panas gini nih, masih batuk-batuk. Padahal banyak tadi ya pada berangkat di depan. Di belakang sana juga masih ada sih yang belum berangkat. Ini member ranking Cilegon Serang. Ada 34 bendera nggak salah. Cuma tim kebluknya jaketnya belum jadi, kita nggak pakai jaket bendera kita. Sedang dalam proses pembuatan jaket. Di mana gitu lupa, dan kita kumpul di sana pasti bakalan ramai banget di sana. Gua close dulu ya.
depan dulu. Kita lihat-lihat yang paling depan. Lumayan rame nih. Lumayan rame nih. Ini nih. Sepertinya motovlog juga nih. Kita absen yang depan-depan. SRKN. Ini apa lagi? Udah kejauhan nih. Kabruknya pada di belakang nih. Pas lagi lah. Ada kebut ya, ada mobil lewat. Kopling gua selip cok kayaknya. Parah selipnya. Selip parah dah. Kopling gua selip parah. Gak bisa buat ngebut. Bang, parah rek motor jelek-jelek terus. Alah. Kepatan dia.
nih gua di belakang dia nih. Ada mobil di depan. Sakit pinggang, sakit pinggang. Pas kembali